Unammilleqatigiinneq ukiortaamiit ammaanneqarpat sodavandit akitsornissaat akikillinissaallu siunertaanngitsoq Naalakkersuisup Kalistat Lundip septembarimi oqaatigigaluaraa sodavandit literip affaanik imallit 8 koruunimik akisunerulerput. Oqarsinnaasimanngilanga aamma taamanikkut qanoq akissanerpatigalugu niuertut niuerfiillu. Tassa taakkua nakkaterpiaatut aalajangiisussat. Qulequtarisatta saniatigut allanik aamma nutaarsiassaateqarpugut, pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Inatsisartuni attaviitsutut ilaasortaq Knud Mathiassen Naleqqami ilaasortanngorpoq. Taanna Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Inatsisartuni 2021-mi ilaasortaalerpoq. Ukiorli kingulleq panimminut nakuusersimasutut unnerluutigineqarnermi kingorna kiisalu partiimi isumaqatigiinngissuteqarneq pissutaalluni partiimit ilaasortaajunnaarsittaavoq. Knud Mathiassenip panimminut nakuusersimasutut unnerluutigineqareerluni Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit kiisalu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianit pinngitsuutinneqarpoq. Ullut imaanniipput ulluni kingullerni. Knud Mathiassen Inuit Ataqatigiinniit siorna aprilimi ilaasortaajunnaartitaanermi kingorna. Aqqumaannaasimanngilaq maannamut soorunami. Taamanimi panimminut nakuusersimasutut unnerluutigineqarpoq. Tasiilami Inuit Ataqatigiit naalisarlugu TIA Harald Bianco siulittaasoralugu Knud Mathiassen ilaasortaajunnaarsippaat. Eva Qeqi Christiansen taamani TIA-mi siulittaasup tulliusup Knud Mathiassenip pinngitsuutinneqarnera paasigamiuk iliuuseqarniapallappoq. Paasigatsigu Knud meeqqaminut annersaasimanngitsoq uagut soraartisikkipput. Taanna uanga nuannarinagu siulittaasup tulliatut ingerlaannaq tunuarnissara aalajangiussimavara. TIA-minngaanniit tunuarpunga, taavalu IA-minngaanniit tunuarpunga aamma, taavalu Naleqqamut ingerlaannaq aamma uanga nuuppunga. Knud Mathiassen Inuit Ataqatigiinnit siorna ilaasortaajunnaarsinneqarami ima nassuiaaneqarsimalluni oqarpoq. Inuit Ataqatigiit malittarissaannut unioqqutitsisimasutut oqariartorfigineqarsimapput uanga unioqqutitsisimasunga arlaannik, taava siulersuisuunerit aalajangersimavaat immikkoortortaqarfik kissaateqarmat tassa tunuartitaasariaqartunga. Knud Mathiassenip eqqartuussivinniit pinngitsuutinneqarnera tunuarnera Inuit Ataqatigiinnit qanoq qisuariaateqarfigineqarnersoq paasiniarparput. Taanna kisimi tunngaviunnginnami assigiinngitsut tunngavigalugit taavalu malittarisassagut malillugit suliaq ingerlanikuuvoq, tassa immikkoortortaqarfiit innersuussuteqarlutik taannalu siulersuisuunerninngaanniit malinneqarnikuuvoq. Kisianni tassa pinngitsuutinneqarpoq. Oqarnittut taanna kisimi tunngaviunnginnami allanik aamma tunngaveqarami, kisianni inunnut ataasiakkaanut tunngammata taakku annertunerusunik pulaffigissanngilakka. Knud Mathiassenilli Inuit Ataqatigiinniit ilaasortaajunnaartitaanerminut pissutaasut allat ima nassuiarpai. Tasiilami immikkut kommuninngornissaanut imaluunniit piniartut aalisartut atugaannik kissaateqartarsimavunga, angusisarsimavunga, tassanilu kiisalu meeqqat atugaat ilungersunartut pillugit angusisarsimavunga. Soorunami inuiaqatigiit tassami atugaat pillugit saqqummiussisarsimavunga. Tassanilu soorunami naleqartitagut anguniakkagut naalakkersuinikkut anguniaraangatsigit timitalersornissaa pingaaruteqartarmat, taamaammat kissaatikka aamma soorunami tamarmik pisinnaannginnakkit sakkortuuliortarsimavunga, taanna politikkimiippoq pissusissamisoorlunilu. Knud Mathiassen Naleraq tunuliaqutaralugu Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Taamaalilluni Naleraq Inatsisartuni ilaasortaatitai tallimaalerput. Misilitsinnermut malittarisassat allanngorput, tassa aggustip aallaqqaataa aallarnerfigalugu ingerlaqqiffiusuni ilinniartut oqaatsinik unamminartorsiortut misilitsinnerminni ikiortissinnaalissapput. Soraarummeernermi oqaatsinik atuinermut tunngatillugu nalunaarummi nutaasumi erseqqissarneqarpoq pisariaqarpat soraarummeertoq oqaluttariarsorluni soraarummeernermi oqaatsitigut ikiorneqarnissamik neqeroorfigineqassasoq soraarummeertussap soraarummeernermi oqaaserineqartussatut qinnuteqaataa itigartinneqarsimappat. Ilinniaqqiffiusumik ilinniarfinni ilinniartut oqaatsitigut ikiorserneqarsinnaalernissaat nuannaarutigaara. Naalakkersuisut ilinniartut periarfissaannik pitsanngorsaanissatik anguniarpaat nalunaarummilu nutaami ilaatigut oqaatsitigut ikiorneqarsinnaanermik ilinniartunut timimikkut tarnimikkulluunniit piginnaasakillisimasunik immikkut ittumik misilitsinnermi atugassarititaasunik malittarisassanik imaqartup amerlanerusut ilinniakkaminnik naammassinnittarnissaannik aqqutissiuussissasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisoq oqarpoq. Atassutip peqqinnissaqarfiup Namminersortuniit oqilisaaffigineqarsinnaanera paaserusuppaat. Atassutip siulittaasuata Aqqalu C. Jeremiassenip naqissuserpaa peqqinnissaq pillugu naalakkersuisoq Agathe Fontain sillimasiisarfiit pioreersuinnaat soorlu Illit Forsikring, Kalaallit Forsikring aamma Tryg taamaallaat pinnagit neqeroorusioqqusissasoq. Eqqarsaatigilluaqquaalu sillimasiisarfiit inunnut ataasiakkaanut immaqaluunniit katsorsarnissamut aalajangersimasunut tulluarsarneqarsinnaammata. Tamannalu pisinnaavoq nunani allani nakorsiattarfiit suleqatiginerisigut. Nunatsinnilu peqqinnissaqarfipput oqilisaallugu. Atassutip siulittaasua tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Massakkut takusinnaareerparput nunatsinni nunanilu allani suliffeqarfiit sulisuminnut peqqissutsikkut neqerooruteqartartut. Taamatullu sillimasiisarneq iluarineqarluarpoq. Immikkuullarissumillu nunani allani sukkasuumik katsorsartinnissamut ammaassisarluni. Aqqalu C. Jeremiassen tusagassiorfinnut nalunaarummi taama oqarpoq. Sodavandit avataaniit eqqussat Nuuk Imeq ukioq 2023 naanerani matuppat unammillersinnaanerlu ammaanneqarpat akikinnerulernissaat akisunerulernissaallu siunertaanngitsoq avatangiisinut naalakkersuisup Kalistat Lundip septembarip aallaqqaataani Qanoruumut oqaatiginikuugaluaraa sodavandit akitsorput. Sooq oqaatigisaanit killormorluinnaq pisoqarnersoq paasiniarlugu naalakkersuisoq apersorparput. Makku sodavandit nunatsinni ukiortaamik tunisaalermata alutoreqisagut. Kingorna nunatsinni sodavandit akiinut sungiusimasatsinnut sanilliullugit akisunerulernerat pisisartut kisimik tupaallaatiginngilaat. Tassa aamma tupaallaatigaakka taamatut akissutigilernerit. Sodavandi literip affaa Nuuk Imermeersoq puua ilanngullugu 19 koruuneqarpoq. Avataaniilli tikisitaq taama imartutigisoq puua ilanngullugu maanna 27 koruuneqarluni. Tassa 8 koruuninik akisunerulerpoq. Oqarsimanittut naatsorsuutigisimanngilara. Naatsorsuutiginngilara taamatut akisunerulernissat. Unammilleqatigiissinnaaneq ammaanneqarpat sodavandit akigilerumaagassaat pillugit Kalistat Lund septembarip aallaqqaataani ima oqaaseqarpoq. Naamik, taanna naatsorsuutigineqanngilaq akisunerulernissaa. Aamma akikinnerulernissaa aamma siunertaanngilaq. Sodavandit akisunerulernissaat akikinnerulernissaallu siunertaanngitsoq oqaatigereernikuugaluaraa killormorluinnaq maanna pisoqarpoq. Naalakkersuisullu sodavandit akitsornerinut akisussaaffik niuertarfinnut tunniuppaa. Oqarsinnaasimanngilanga aamma taamanikkut qanoq aki issanerpatsigalugu niuertut niuerfiittut. Tassa taakkua nakkaterpiaatugut aalajangiisussat taakkulu suleriaaseq malillugu tassa naatsorsuutiginninnerit ingerlassimavoq tassa. Brugsenimi niuerferujussuaq oqarsimammat akikinnerulerumaartut soorunami naatsorsuutigaara taakku ilisimaqqissaarmassuk suliartut. Sodavandi qillertuusaq 33 centiliteri assersuutigeriaraanni nunatta avataaniit eqqunneqarnerminni assigiinngitsunik pingasunik akitsuuteqarpoq. Akisunerulersitsinnginnissaq akikinnerulersitsinnginnissarlu siunertarinikuunngikkaluarlugu sooq siunertani uniuunnersoq pillugu naalakkersuisoq aperineqarami ima akivoq. Uanga neriorsuinngilanga. Tassa Aperineqarama akitigut qanoq inersimalerseqarumaarnersoq oqaannarpunga naatsorsuutiginngilara. Tassa ila una neriorsuinerit, naatsorsuinerit, taakku naatsorsuutiginninnerit assigiinngillat. Taava ingerlaqqinnginnitsinni sammisamut tunngatillugu naqqiissuteqalaassaagut. Sodavandinnut qillertuusinut 33 centiliterimut akitsuutit katillugit 4,50 koruuniusut ataasinngormat ilanngutassiatsinni oqaatigaarput, tamanna kukkuneruvoq, eqqortorli tassaavoq 6 koruunit. Sorsunnermut akerliusoq Boris Nadezhdin russit præsidentimut marsip 15-ianniit 17-ianut qinersilerpata Putinimut unammillissaaq. 60-inimmi ukiulli Boris Nadezhdinip præsidentimut qinigassanngortinniaraanni atsiornerit ikinnerpaamik 100.000-it piumasaqaatigineqartut ullumi tunniuppai. Я хочу сказать огромное спасибо. Inuit 10.000-ilikkaat qinersinissamut kontotsinnut tapiissimasut qujaffigerusuppakka. Innuttaasut kisimik tapiiffigisaannik præsidentimut qineqqusaartussamik Ruslandimi aatsaavissuaq sassartitsisoqalerpoq. Unammillerniartullu præsidentimut qinigaassagaluaruni suliassamini siullertut Ukrainemi sorsunneq unitsinniarlugu neriorsuivoq. Nadezhdinip præsidentiusumut præsidentimullu qineqqusaaqqinniartumut Vladimir Putinimut ajugaanissaa ilimagineqanngilaq. Putinimut illuatungiliuttut parnaarussaasarneri takornartaanngilaq. Soorlu Putinimut illuatungiliuttoq Alexei Navalny ukiuni 30-ni parnaarussassanngortinneqarnikuusoq. Nadezhdinip assingusumik pineqarnissani aarleqqutiginerini apeqqutigineqarmat ima akivoq. Не боюсь ли я стать политзаключённым? Politikki peqqutigalugu parnaarussaanissara ersissutigissavara. Præsidentinngussaanga politikkilu peqqutigalugu parnaarussaasorpassuit iperagaatillugit. Alaskami ukiuunerani apisarnera nalinginnaasuugaluartoq pisarnermiit apinerujussuuvoq. Marlunngornermi ullaakkut ullut pingasut ingerlareernerani 43 centimeterit sinnerlugit apisimavoq. Tricky. It's very tricky. Ilungersunarpoq, ilungersunartorujussuuvoq. Anchoragemi eqqaanilu 2,4 meterit sinnerlugit apereersimammat illorsuit niuernermut atorneqartartut nakkaasimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Taamaammat innuttaasut angerlarsimaffimminni assinganik nalaataqaqqunagit nivattaqqullugit oqartussanit kaammattorneqarput. No, I just mostly help with my mom and pop. Anaanaga ataatagalu nivallunga ikiornerusarpakka. Piffissap ilarujussua isersimasarpugut, ilaatigut pisuttuartarpunga kisianni akulikinngitsumik. I go on walks sometimes, not that often though. Allalli aputeqarnerujussua apuserinissamut atorluarpaat. Aajunalu illumik piginnittup apummik inuusaliaq 6 meterinit takinerusoq sanasimasaa Snowzillamillu atserlugu. Kommune Kujallermi suliffeqarfinni sulisut timimik aalatitsinerunissaannik suliniuteqarnissaq pillugu timersoqatigiit kattuffianni siulittaasoq Claus Nielsen borgmesterilu Stine Egede atsioqatigiillutik isumaqatigiissuteqarput. Atagu niuernermik ilinniarfimmi ilinniartitsisoq, ilinniartoq Qaqortumilu taxartartoq qanoq timiminnik aalatitsitigisarnersut paasinialaariartigu. Arne Louis Møller niuernermik ilinniarfimmi Qamani ilinniartitsisuugami ilaannikkut ulloq naangajallugu ilinniartitsisup issiavianiisinnaasarpoq. Ulloq naallugu issiasarpunga uanga, aalanerpaasarput immaqa inussakka niaqoralugu. Ilinniartitarisartagaasalu ilaat inimi atuartitsiviusumi uani timiminnik aalatitsisarput. Maani atuarfimmi timerput aalatittarparput, fagi aalajangersimasoq atuaqatigiilluta sammisarparput. Aqqusinermut anillakkutta taxartartoq Christian Lynge Hardt pissutissaqavilluni timiminik aalatitsivallarineq ajornaqarpoq. Uanga timersornissamut periarfissakka maannakkut killeqartorujussuupput. Siffiarluttorujussuullugit seeqorluttorujussuuvoq. Timersoqatigiit Kattuffiat nunatsinni innuttaasut ukioq 2030-mi nunarsuarmi timimik aalatitsinerpaanngornissaanik suliniuteqarpoq. Suliniut Aalasamik taaguuteqarpoq. Kommune Kujallermi borgmesterip atsioqatigineqarnerata saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesteri Avaaraq Olsen, Qeqqatalu Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen siusinnerusukkut atsioqatigineqarput. Avannaata Kommunia Kommune Qeqertalillu tullinnguutissasut Timersoqatigiit Kattuffianni siulittaasoq Claus Nielsen oqarpoq. Niuernermik Ilinniarfimmi TNE Fleximi ilinniartut inimimi atuartitsiviusumi ilaatigut ima timiminnik aalatitsisarput. Internettikkut imaattoq malitaqartarpugut, qanormaa. Kissasseriarluta, naggataani træneriarluta, tasittaarlutalu. Taxartartoq siornatigut isikkamik arsartaraluarami Siffiarlunini seequminillu anniartarnani pissutigalugit issianerusilerami puallarsimaneqarpoq. Ingammik arsarsinnaajunnaarluni aalasinnaaneq killeqalernikuunerma taamaalilluni sanigersarsinnaaneq. Killeqarluni aamma. Taamaammat sunngiffimmini siornatigutulli timersornani angerlarsimaannartarneqarpoq. Nikippiarneq ajorpunga. Freeraangama allatut ajornaqaaq tassa kisianni fjernsynernersugassaq internettinngikkaanni. Ilinniartullu timiminik aalatitsisarnini peqqinnartuusoq uppernarsarpaa. Ja, iluaqutaarsuarpoq imaattoq timersuleraangat imaannartarluni. Kiisami atuakkerinata. Piumassuseqarneq takkuttarpoq timersorsimatilluta aalasimagaangatta, atuakkanik sammisaqarnissatsinnut nukissaqarnerulluta. Ingammik suliffeqarfinni allaffissorfiusuni sulisut ullormut timiminnik aalatitsinerunissaat imaluunniit suleqatigiit pisuttuaqatigiittarnissaat Timersoqatigiit Kattuffianniit kaammattuutigineqartut ilagaat. Aqagulu aalaneruniarlutit aneerniaruit silasiornissat maanngaanniit kaammattuutigissavarput. Tassuugumi DMI-p silassamik ilimasaarutaa malinnaavigisinnaavatit. Tassalu Qanorooq, unnussiorluarisi.